Kan phak bal rih lomi sunglawi takmi caan ṭha a bia le hla he a kan phaktertu kan Pathian a min sunglawi ko seh. Hallelujah. A rami nan dihlak cungah Bawipa na chuahnak kan pe hna seh. Amen. Si zahan i kan cawnmi cu Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih a thlam in a langhter tiah kan cawng i Genesis dal thum caang 20 le caang khat kan cawng i Bawi Pathian nih Adam le Evi cu saphaw hnipuan a serpiak hna i an sual ningzahnak a khuhpiak hna i Cucaah Adam le Evi nih Bawipa nih a tuahpiakmi hna an cohlan caah annih cu an piangthar cang. Tuzan ah hin fian bak a herhmi cu Adam hi van ah kan hmuh lai ti hi fian hrimhrim a hau i Adam hi zei ruangah dah a pianthar tiah cun Pathian nih saphaw hnipuan a serpiakmi ṭha tein a cohlan i ai eih i ai hruk i a bia van pehmi cu Pathian nih a ka zaangfah i tiah ken a van ngei ah khan lawmhnak bia zong a chim kho i sihmanhsehlaw Pathian nih Eden dum in a dawi hna i Eden dum in dawi lo awk a ṭhat lonak cu Pathian nih an sualnak ngaihthiamnak ca tu phaw cu hruk ko hmanh hna selaw chunglei nun ah khan sual in an khah cang caah khan kha sual thisa khan nunnak thingthei kha an ei ahcun sual buin zungzal an nung lai ti kha Pathian nih a duh lo caah sual pum hi thihtak i sual ngei lo nun kha Bawipa nih thawkter a duh hna i Eden dum lengah a ṭhawl hna i cu sual nun cun nunnak thingthei ei loin thlarau tu in nunnak thingthei Jesuh Khrih vailam thingthei kha thlarau in eiter a kan duh caah khan Eden dum lengah khan a rak ṭhawl hna i cu Eden dum lengah cun Eden dum i a ummi thingthei ei ding a simi nunnak thingthei kha vawlei tu ah hin a ron ṭhumh i nangmah le keimah kan hmaika te ah hin van lawh i ei awkah a kan chiah i cucu a dawtnak a thawngṭha bia a si. Tuzan ah cu a bia cu Khrih dawtnak cu nunnak thingthei a si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Jesuh Khrih cu ka thi le ka sa ei lomi cu ka mi si awk an i tlak lo a timi kha Jesuh thi taktak le sa taktak cu kan i bar in kan eimi a si lo nain a bia a cohlangmi paohpaoh hi Jesuh thi le sa a thihnak ai hrawm i a thawhnak ṭhannak ai hrawmmi kan si. Cucu Eden dum lengah vawlei misual a rak kan khamhnak kong kha a si. Tuzan i kan cawn dingmi hi Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih tahchunhnak in a langhter ti a si. Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih Tahchunnak in a langhter. Tianzan ah khan ka chimmi cu Khrih vailam i khamhnak cu Pathian nih bia in a phuan tiah ka chim i nangmah le nu cu nan i hua lai, a tefa le na tefa cu ral an si lai i anih nih nu tefa nih na lu aan rial lai i nang rul nih a kedil na cuk lai tiah a rak chimmi kha Calvary tlang cung i Jesuh rul fale nih an thah lai i Jesuh a thihnak in rul lurial a si lainak kong kha tian zan ah ka chim i zahan ah mah cu bia a chimmi cu practice tuah a duh tikah a thlam in a langhter i Jesuh vailamtahnak kha Eden dum ah a thlam in a langhter i Adam le Evi caah tuu a thahmi cu Calvary tlang cung i thah te laimi Jesuh a sinak kong kha zahan ah kan cawn i Atu cu tuzan i kan cawn dingmi cu Khrih vailam hi a takin vawlei nun ah mi nih an hman tikah zeitluk in dah hmual a nei timi example pal kan ti lai cu tahchunhnak in a langhternak kong kan cawng lai i mah cu kan cawn ding a si ahcun Exodus hi zoh a hau i Exodus kan zoh tikah Exodus ti sullam cu Genesis ti sullam cu hramthawknak Exodus timi sullam cu chuahnak Leviticus timi cu Levi phunmi hna rianṭuannak a si i thisen rianṭuannak Number ti cu milurelnak Deuteronomy ti cu ṭial ṭhannak Deutero ti cu ṭial ṭhan ti si Moses nih nawlbia lungtlap pahnih a khuaimi kha Pathian nih a ṭial ṭhan i mah cucu Deutero ti si ṭial ṭhan Deuteronomy Joshua ti cu Joshua a ra i khamhtu tinak a hmanthlak a si cang i cun siangpahrang chanrelnak khan tuanbia kha an rak rai. Cucaah kan Bible hi zeidah an si ti zong hi hngalh ṭhan ngaingai a hau i Exodus chungah hin sui cacang a um ve i a biapi ngaimi cacang cu mah hi a si. Zaangfah tein von ka zul ta u law nan dihlak in nan Bible cu nan kau cang lai zoh pah u law kha ka zul u. Nan thinphang hlah u. Kha nan dihlak in nan thinphang hlah u. Fek tein dir u law Bawipa nih zeidah a tuah lai kha zoh u. Nihin i nan hmuhmi Egypt ralkap vialte hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Nan ral cu Bawipa nih aan dohpiak hna lai i nannih cu zeihmanh tuah a hau lai lo. Mah hi Bible cang hi na lungre a theih tik paoh ah i kau law, rel law, ṭha tein na lung chungah nunter hmanh. Na thinphang hlah a timi biafang hi kan Bible ah voi 300 le voi 60 le voi nga um. Kum khat ah ni zeidah um? Ha? Ni 300 le ni 65. Ni fatinte kan nunnak ṭuanvo a kan latu ding hi kan Pathian a si. Na thinphang hlah a titu hi kan Bawipa a si. Zeicah? Eden dum ah thinphannak thlarau nih a kan tlak cang i a ruang lo ah a thinphang lengmang mi kan si caah keimah hi ka zoh law na thinphang hlah a kan titu hi kan Bawipa a si. Cucaah thinphan paoh hi zumh lo a si ti zong hi thei pah ve tawn law nangmah nangmah nai zumh paoh cu na tuah khawhmi um lo i na thinphang lai, na thinphang peng ko lai i Bawipa na zoh ahcun na thinphang lai lo i Bawipa hi zoh, thinphang lo tein um, hnangam tein um, ṭuanvo a latu Bawipa si lai. Na thin a phan paohpaoh le Bawipa nai bochan thiam ti lai lo i na bochan ding khan na tlau tak lai, nangmah nai bochan lai ca khan Bawipa kha na bochan sual ahcun thinphang hlah timi hi a biapi taktak i i a tawinak kan ka van ṭawh ko lai i Exodus kan cawn cang lai kan ti ahcun Israel mi hna tuanbia philh awk a ṭha lo ve. Israel mi hna cu Egypt ram ah kum 400 sal an can i an kal ah hin sal in an kal lo. An kal ahcun Joseph a um caah an kal i cu minung 71 te lawng an kal i Zei ruang ah dah Bawipa Pathian nih Israel mi hna Egypt ram ah hin a umter hna hna hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. I minung tampi nih Abraham nih a biakṭheng a ngut tak caah sal ah an cang tiah an ti ṭheo i mah kha a hmaan lomi si. Abraham nih a biakṭheng a ngut takmi cu a ngut taktertu kha Pathian a si. Cun Israel mi hna Egypt ram ah Pathian sal a cantertu hi kan Pathian a si. Cu kan Pathian nih zei ruang ah dah sal a canter hna tiah cun ma cun a chiah hna tiah cun ka miphun ka thimmi miphun hi tampi karh hna sehlaw vawlei ah ka thawngṭha bia karhter hna sehlaw milian ngan ah i chuah hna sehlaw an mipum hrimhrim hi ka karhter hna lai ti a duh i Egypt ram ah a chiah hna. Zeiruangah Egypt ram ah a chiah hna tiah cun Egypt mi nih Israel mi cu an ṭhi duh hna lo, an va duh hna lo. Cucaah ti cawh lomi kahpia a um lai lo i a sitmi te ka miphun hi Egypt ram ah ka chiah hna lai ti a ruattu kan Pathian a si. A min thangṭha ko seh. Tuchun ni chan ah zumtu mi le fa hna hi ti cawh lo nun a kan ngeihter duhtu kan Pathian a si. Na nunnak ah hin thlarau lei ti cawh lo nun kahpia si lo ding hi a biapi taktak mi si. Maka kahpia kong ka cu tu zan cu a caan a si lo caah hmailei ah kahpia kong cu kan chim ṭhan te lai. Kum 400 sal an can hnu ah Bawipa nih an hramnak aw a theihpiak hna i tu cu ka chuah cang lai Moses kal Bawipa ka cu hmurchum ka ka si a ti len nain kal hmur laka sertu keimah ka si chuah hna a ti a huam le loin Bawipa nih khuaruahhar a thil a tuahter i ai na kut na ṭhiang ṭhut in zei na put a ti ṭhiang ṭhut ti hlawt a ti rul ah cang kha ma kha bantuk khan na tuah lai a ti Bawipa ka ti ngam lai lo ti siacun na kut kha na zak chungah chia ti chia chuah a ti thinghmui ah ai cang nawk ṭhan a ti a nawk ṭhan chuah a ti a dam ṭhan kha mah vialte tuahtu ho si Pathian Minung hi khuaruahhar ngaingai kan si. Pathian khuaruahhar hmuh len ko zongah a zumh ai harh bakmi kan si. Moses zong nih cun a hmuh len ko nain a ṭhawnnak a piah len ko nain ka ti ngam lai lo a ti peng i sihmanhsehlaw Pathian rian fial cu a fial cangmi hi a tlolh lotu kan Pathian a si. Hallelujah! Tuzan ah hin Bawipa nih aan kawh taktak i a rian ṭuan ding ah aan fial ahcun nai phet kho hrim hrim lai lo ṭuan lo kho lo nun kha Bawipa na chungah chia kho lai. Hallelujah! A cucu Pathian ṭhawnnak a si. Moses nih a thawh i ka van ṭaw lai i kha thaizan cu nan luat cang lai Pathian nih chimh hna i thaizan cu nan luat cang lai a ti zan hi Pathian nih zan khuadei bak a kilven hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Bible ca kha rel law theih kan van rel ta lai. Zan khuadei bak Bawipa nih kilven hna ti. Ka duh taktak ma hi. Exodus Exodus a ngan 12 a hme 42 kha na hmu maw? Kha van rel ta tu si kan dihlak kan lungrual tein. Lanhtak puai zan a si i mah khakha Bawipa Pathian nih zan khuadei bak a mi hna kha a misir thi a ven hna i Bawipa nih a timi hna cu kha atu cu nan luat cang lai caah chungkhar pakhat ah tuu pakhat nan thah lai i mah cu tuu nan thahmi cu nan thahmi tuu te kha nan inn ka tlang le nan inn ka ba ah nan thuh lai ee ti. Mah hihi Israel inn a si. Hihi inn ka ba le inn ka tlang cu a si i mah hihi zoh law a hmanthlak an thuhmi hmanthlak hi zoh law zeidah a hmanthlak a langh ve tiah cun vailamtahnak hi khan a rak lang cia cu tlangpin mu khi nan nan hmuh khawh dingah kha mah hi nan tuh lai nan ka tlang nan thuh lai ee a ti i zan ah thihnak vancungmi a ra i inn ka tlang i tuufa thi aa nehmi a hmuhmi paoh kha a lanhtak i inn ka tlang i aa neh lomi innchungkhar paoh kha fater vialte an thi dih. A si ahcun hal kan duhmi hna cu mah hihi innchungkhar lanhtak an sinak cu zei ruangah? Thisen ruangah. Mah hi Egypt in, mi Israel in, Israel pa innchungkhar khar in zuri an um hnga ma? Mifir an um hnga ma? An um ve ko lai cu, si lo mei? An um ko lai nain zei nih dah a luatter hna? Thisen nih. Mah hi pa hin miding an um hnga ma? Sual ngei lo an um ko lai ti ko u. Asiahcun Egypt pa nih hin thuh ve seh law a luat hnga ma? Luat lai. Zeidah a biapi mi cu si? Thisen a si. Cucaah tu zan ah Exodus ti tahchunnak a kan chimhmi cu hi Israel mi hna an luat cang lai nak luat u ti sawh kha a za lo kan khamh hna ti sawh zong kha a za lo a tuahmi cu tuu fathi thisen bak kha a ra i an inn ka tlang bak ah a nehter hna i tu zan ah hin kan nunnak ah thisen sullam hngal loin ka piangthar a ngah lo Lam sawsawh in pianthar a ngah lo. Holh theih lo hman sawsawh zong in pianthar a ngah lo. Cun phungchim thiam sawsawh zong khan in pianthar a ngah lo. Pianthar ti cu thisen sullam hngalh bak kha si. Hallelujah. Jesuh thisen sullam na hngalh lo ci cet ahcun kan hnulei zong capo bantuk ka chim cang kha. Nan theih ciami si ka van chim rih hmanh lai. Zokhua crusade ka tuah ciammam i minung panga zuri lawngte. Pakhat pa cu hong kai ve 30 le kum nga hrawng eh 50 le kum nga hrawng a kum a simi si. Nan nan va thei sawk lo vai Zokhua nih cun theih ko i. Uthang ka ti Uthang Thathang si. Uthang ka ti oi ka ti. Bia ka cun hal lai ti ka ti Zokhua ka cun o ka hal ti ti. Van thi sual le vancung khua na kai hnga si ti ka ti Irene pa na bia tam kai lo cu ti ti zei ruang na kai lai ka ti Bawi Jesuh thi in ti ko ta ti ti ama cu Bawi Jesuh thi cu nang he zeidah ai sign ka ti tiah ka van ti ah an sualnak vialte a ṭawl lem an ti an sualnak a ṭawl dih in ti ko cu ta ti ti na sualnak cu ṭawl ve maw nangmah ta ṭawl maw hei ka ti keimah kha a ṭawl cang pei hi phung ka chim hi ka ti oh ṭawl ve ko lai cu nangmah an ṭawl cu ṭawl ve ko lai cu ti siacin na thiang ma ka ti uthang tui ṭha ten malai pa bi bia hala ṭha ten chim na thiang maw ka ti khua cu va ruat ko ani tlawmpal te a thiang deuh lo in ta a hmu lai mah le mah kha a ajin pa cu biatak te na ka hala cun ka thiang pah lo ti ti ziah na thian lo bawi sin sa ṭawl lo maw a a ṭawl ko lai nan ka thiang lo eh ti a ti na thian lo nak kong ten chim to na thian lo nak a ti Jesuh nih an ṭawl cang senduk bantuk in se hawhra bantuk in ka thianter ti zia mi vialte an thian nang na thian lo a ti khua cu a ruah te donghnak chim cu arin pa ka ruahnak ka chim ve ter te chim tuah vai mu Bawi Jesuh thi a chuak mi a tlawm tuk kan sualnak a tam tuk i a zat lo si ko lai mai hi ruah khi capo a lo nain ruah fawi te mi si zia hawi vialte nih ka thiang an ti zia nang hi ka thiang na ti kho lo ka sualnak a thiang cang kan ruah lio zia na thian lo mah kha pep lo ahcun Jesuh thi a chuakmi a tlawm tuk a zat lo ti hi a fawi te mi si a titu an tampi an an min chim kha that lo ca si atu kanmah zo khua ka u si ca a kong kha ka hi chim bia cucaah chim ka duhmi si tiah cun Jesuh thisen eh tuufa thisen nih inn ka tlang ah an nehmi nih a hmanthlakmi cu hi kan nunnak vialte hi Jesuh thisen chungah na puan na suk i nai neh tikah khan Pathian fa sinak a langh te lai nak le a bia na theih ruang i thisen hmelchunhnak na co lai nak kha si. Bawipa chuahnak pe ko seh. Cucu an chuak ciammam i Faro i rocotu zong kha a thi dih i chuak u tiah a dawi bak in a dawi hna i an va kal i zan zan khat ah cun aw an chuah lai zan te ah khan ka van duh tukmi cu Pathian nih Moses te aw ti kha thaizing kiptu cu nan chuak cang lai si ko mu ti aw Israel mi nih khan Egypt mi kha an chawhlawn va hlang hna seh ti va hlang hna seh sui tu tumbul kuthrawlh ṭhi va hlang hna seh ti e kha Pathian kan bia lai i nan chawva kan hlan tu an ti an siang ngai te ti Bible ca nih an siang ngai te an hlanh lengmang hna i Egypt chawhlawn i cheu thum chuah cheu khat dengmang hi an i kalpi ti si ma kha zan zan khat ah zeidah si tiah cun Pathian nih si ma cu zeidah a fial hna tiah cun kum 400 chung an rian an ṭuanmi vialte kha an kal lai zan ah Bawipa nih rian ṭuan man lah kha a chuah hna. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian hi aw a lakin rian ṭuan piak a duh lomi Pathian a si i a minung hna hi mi sal ah a lakan canter a duh lotu kan Pathian a si. Atu zong hi tisa sicin Australia he sal hi ṭuan pa ko mu nan chuah lai ruang ma a man nan hmuh ve te ko lai. Cucaah cun nan thi lai hrawng hna cu a tomtom in hmuh si ve te lai cu nan thinphang hlah u tisa sisi tein ṭuan ko mah khan an chuak ciammam i chaw le va sui le ngun rel cawk lo he an chuak i khoika dah an phak tiah cun Dead Sea timi rili thi an phan. Mah ka zawn ah hin khat tung an dir ko. Zanlei si cang. Ka lei ah hin an van dir khan kan tan lai ma tan lo te kan um lai in ti lio ah khan an hnu lei an hei zoh cu zei an hmuh? Ha? Pharaoh ralkap ma cu lio ah cun mi bon lo tan rak pok ve si lai cu. Moses chet bon kan chuahpi hlah law kannih cu kan duh lo eh inn ah kan um ko lai ah kan kal lai lo kan in ti na duh lo na kan chuahpi mah hi lai hi pei kan hngalh cu an ti cu an biaphawh te hi ruat hmanh u Khrihfabu zong ah cu bantuk aw an te hi um a hmang ai cu a si te lai timi te kha ka theih cia si hei ti hawng hlang in nan tuah lai mi te hi ka rak hngalh cia si cu ziah na hngalh cia ṭha te na chim lo Mi hna pawl nih cun Moses kan sawm hlah law kan nih cu kan um ko lai ti na duh lo hi mi hi lai te hi pei kan theih cu kan zei na kan tuah nak lai Egypt ral thlan um lo ma an zaih i Moses a zai ve ma a zai ve ma na mui he kan bek lai ti a ti ma an ti hrim hrim lo Moses nih cun an zai zongah ani cu Bawipa sin zongah lawng ah a kal i Bawipa zeidah ka tuah lai tiah a va hal i Moses i ṭhuah ṭha hlah na ṭhiangṭhut kha hler a ti ṭhiangṭhut hler a ti hlan ah bia chimmi cu hi si Moses hi tin mi zapi cu chim hna ti zei nan thinphang hlah u fek tein dir u Nihin nan hmuhmi Egypt ralkap vialte hna hi tim nan hmu ti hna lai lo. Macu le cangka cu lungtum an i lak. Israel mi nih a sullam cu an kan thah dih cang lai in kan hmu ti lai lo te na kan serhsat bia si ti phun kan an lak. A sullam kha an i lak palh cu lungtum an i lak i kan cheh lai in ti. Nan ral cu Bawipa nih an do piak hna lai van ti khin e tiah an lungtum kha an thlak ṭhan. A van chim a chim a chih le ca na ṭhiam ṭhut a ti. Zei dah cang? Ka le ṭhumi vialte zei dah cang? Ha? Mi piangthar zong hi zei khi dah nan ruah tawn ma cu ṭhiangṭhut a her zei dah cang chim u. Ma cu pei nan chim lai ti ka phan tuk mi cu si cu. Zeidah cang nan nih? Thli a hrang. Nan nih na fawi te lak rili ai chen nan ti si. Nan bai carel lo le. Moses nih ṭhiangṭhun a hler tikah zeidah cang? Thli a hrang. Mah cu thli a hrangmi nih a langhtermi cu Thiang Thlarau. Vailam ṭhiangṭhunh nih a langhtermi cu vailam. Khrih ṭhawnnak vailam i sunparnak na pek tik paoh ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak um cu. Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lai paoh ah hin rian a ṭuan khawhnak hnga ding caah cun Jesuh ṭhawnnak kha sunparnak na pek tik paoh ah Thiang Thlarau cawlcang cu. Na balah ṭhat ruangah Thiang Thlarau cawl ruat ruat hlah. Na aw ṭhat ruang zongah cawl lo. Vailamtah ṭhiangṭhunh nih a langhtermi cu vailamtah a si i a her bak ah khan zeidah a cang? Thipi hrang. Zan khuadei te thipi nih cun a ṭhem ciammam i an kal i ka hin vanpang bantukin an um tin rilipi cu heh an i namchan i leiro cung kal bak in an kal ti an rang taktak. Zan ah cun hika bak ah hin min mei tompi a ra i hika hin hika lei paoh hi mui hika lei paoh hi ceu. Saruat luk chim ning ahcun an i pa tuk an i namchan tuk i vanpang bantuk i a dirmi ahcun an i namchan tuk i an tar pawl kha ti chung an va tlau pah i an va mawi hna hei ti cu. Maka tu ka cu hei phuah chom mi si lai an va mawi lai lo dah thli nih cun lo lak a chem cang cu aw ma za sin ma khan an va kal i an kal i. An luh bak ah an va kal i a tan an phak bak ah Egypt ralkap nih an dawi hna i an phak bak ve. Nawng dih hna usih law an ti. Asinain Israel mi hna nuam te i an kalnak hmun ah khan Egypt mi hna cu an rangleng vialte nawncek nih a khawh dih. Hallelujah! Kal kho loin a tuahtu kha kan Pathian a si. Mah hika zawn te i Israel pa a phak ah hin Egypt pa mah ka te hi phan a hei bat lengmang te khi si cang. An van hnuh zokzok i Moses na ṭhiam ṭhut ti si ko. Zei cang? Zei cang? Ti ai sim ti hoi hen nan ni cu. Zei cang? Thli a dai ti sim hau lo thli a dai bak i khan ti kha ai sim cu. Na Bible ca kong lam nan hal lo ni cu. Thiang thut a hler i zei dah cang? Thli a hrang. A hler ṭhan zei dah cang? Thli a dai. Oh, thli a dai i a van i sim ciammam i Egypt ralkap vialte cu an van chim matmi cu Elo an Pathian nih pei a ṭanpi hna hi hnulei ah kir u sih kan do hna lai lo an van ti. Kir cu an i tim hrut ṭhat kir hlah ti pah nih si ma cu lak an buai i cu lak cun ti nih a van fenh hna i pakhat te hmanh tang loin ti par cu an i vuan dih i an van hmuh i lung an chep ve hau ma thingtan in pakhat tal hei tuk ve hau ma an va kal i a thaizing cu ruak lawng te cu rili sen cu luang lomi si cu cu ahcun thesapho par ah cun khat lak an hmuh ko an va kal i Moses a cu ru Pathian ṭhat caah lam na pom maw lam tuah usih lam na pom maw khuang tum te na pom maw an ti ma an ti ma ngai ṭha ten lam hi pom le pom lo si lo dakaw pom ruangah lam si lo khuang tum zong hi pom ruangah si lo Bible cathiang a um ca thlarau mi fa nih Bawipa nih an fialmi si. Hallelujah. Nangmah hi na pom zong na lam bal lai lo. Lam ka pom lo an hei ti. Na pom zong na pom mi hi zeihmanh na tuah kho hlei lo. Pom ve hmanh na lam hlei lai lo. Lam ka pom lo timi khi a pom tik zong ah lam hlei lo. Cucaah tu zan ah hin ni hi nan pom ma? Ha? Nan pom ruang ma nan ni? Ni le ṭah hi pom ruangah ni zong si lo, pom ruangah ṭah zong si lo, a chuah rat ni si ko si lo mei. Cu ve bantukin thlarau rianṭuannak hi pom ruangah si lo, pom lo ruangah si lo, thlarau nih fial ca si ko. Hallelujah. Lai miphun zu pupu khat dah hmat i zan khudei a lam khomi Pathian thlarau rianṭuannak hmuh i ka lam kho lo, ka pom lo hei ti cu. Kan nih zo kha peng hoi na cu meeting kan tuah kan tuah kan tuah i chungphi kan tuah mi cu. Kha Kannih Zokhua peng cu lam kan pom lo nan hna tla maw? Tla. Khuangtum kan pom lo nan hna tla maw? Tla. Tu tiang he a tla an ko. Unau, Israel mi hna Bawipa nih ral a tei piak hna khan aw, lam kha fial an hau lo. Thlarau nunnak ah Bawipa teinak an hmuh tikah lam lo kho lo nun Bawipa nih pek hna. Zeicahdah an lam lai lo? Zeicahdah Bawipa an thangṭhat lai lo? David siangpahrang nih Pathian kuang kha a lak i Jerusalem khua thianghlim ah a luhpi lio ah khan mualpho le ningzak cikcek in a lam phah kha Pathian thlarau nih dawk a chung lawmhnak a pek ca si cu. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Mi hla hi sak mi hai la sak a kan kham tu ah kan do hai sak lio mi ni kut bek lio ah ti te na zoh hi a zohtu committee ko ṭha man an fial. Nam he uk ṭha man si mak pe tu ka si hei ti phun in tu zan ah hin kan Pathian he kanmah nih thangṭhat hna usih. Hallelujah! Nangmah aan khamhtu, nangmah aan dawtu Lai len in um lio kha philh hlah u. Nan nan lo nan fa nan lo zapei ko vanzuang nih ei lai ah nan or vialte ping chitan au si lo ma? Eh nan ti lo to le lo lu vialte nan vak dih si lo ma? Tu zan caan ah Bawipa thangṭhat hi ral teinak. Bawipa a thangṭhat lengmang mi cu ri donh he ai khat Satan ral teinak si. Nan Pathian thangṭhat ka zoh hrimhrim ah hin keimah hmanh hi ka ning ṭi pah caan caan a si. Nan kut nan bek nih hniang hniang a ra ciammam i Malaysia. Kuala Lumpur val ṭha pawl tiah hla van sakmi cu Laimi pawl cu hei nan ti. Malaysia hiang hiang Kuala Lumpur val ṭha pawl hla a sakmi nan TV ka zoh ahhin cun vai tha can ruat ya biakinn hi pei Bawipa thangṭhatnak cu si cu kan Pathian min thangṭha ko seh. Thangṭhat i tim, lawmh a tim. Na nunnak hi ngakchia bantuk tein um law ka zul u. Hi ngakchia bantukin a si lomi cu ka pennak an co lai lo. Ngakchia ti ma cu anmah hi bantuk hin um ṭhan hna seh tinak kha si lo. An thinlung te kha ngakchia lawmh te khan i lawm hna seh ti dawk a si cu. Keimah hi uka ṭha ka si atu lio pumhnak ah hin keimah hi ka zohtu ka si na lam ning hi ka hmak kan pek hei ti phun nan um tu hi tu a donghnak ah Pathian thangṭhat kan thangṭhat lai kan zoh hrimhrim hna lai atu cu keimah tu hi a zohtu uka ṭha kai cang ta lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai kan sak tikah hin thangṭhat tlak Pathian sia kan thangṭhat cu aw. Kan sualnak vialte a kan ngaihthiam i hell tla dingmi zungzal nunnak a kan cotertu pa vancung khua ka kai lai ti na nunnak nih ai hngal ah hin zei ruang he nai lawmh lai lo? Nai lawmh lai lo nak kong he fawh ka theih lo. Kha thluachuah pathum kan rel ta lai. Thluachuah pathum. Nan nunnak kan tuak cio tuah u. Thluachuah ngan bak te nan ruahmi a pakhatnak chim u. Kha ka ṭial lai mu. Cawte nih zeiti? Damnak. Pahnihnak. Ha? Chim dah u, thluachuah rel awk hmanh hngalh lo. Zei? Amah. Oh, a bia ngaih khawhnak. A bia ngaihnak. Kha cun teh. Chim hen u. Mah hihi dawk nan thluachuah rel hrimhrim hi. Thluachuah rel awk hrimhrim hi dawk nan theih lo cu. Tuzan caan ah thluachuah vialte lakah a ngan bikmi cu misual na si ko lio i zungzal nunnak aan pekmi hi a ngan bik a si cu. Hi te hna hi cu laihpuai. Thluachuah rian awk nan hngalh lomi ka khuaruahhar tuk cu. Bawipa sin lawmhnak bia na chim tikah a pakhatnak na chim dingmi cu Bawipa ka phut lomi zungzal nunnak na ka coter caah kai lawm ti a pakhatnak bak si. Nannih cu Australia na ka phakter ca kai lawm. Lahkhah na ka eiter ca kai lawm. Tangka inn le lo kan na ka cawkter ca kai lawm. Vawlei thluachuah Pathian mi fa nih makha bantuk kha cu an rel lo, an relmi cu zei an rel? Bawipa, dawt tlak lo na ka dawt, ka sual na ka ngaihthiam caah kai lawm tuk ee. Na rian thiang ṭuannak dingah ṭhawnnak na ka pek caah kai lawm tuk ee. Thlarau tlau tlaihnak ding caah na ka kalter caah kai lawm tuk ee ti dawkaw nunnak hi thluachuah an rel cu. Nan nih nan relmi hi vawlei kong lawng te, vawlei mi hrimhrim. Kha tu zan caan thawk in thluachuah rel nan thiam nak hnga kha. Ka zul u. Cuti cun Israel mi hna cu Rili Sen kam ah Bawipa cu an thangṭhat. An thangṭhatnak ruang hi lam an huam caan lam sama an fial hna ca sama a si lo. Bawipa nih a tuahpiakmi hna thil kha an mit bak nih a hmuh tikah lawm loin an um kho lo. Unau, nai lawmh khawh lo hi na thlarau mit in na hmu lo dara. Voikhat zong ka chim cang. Saiha camping ka tuah lio ah mitcaw pa nih hla an sa i Aw Lalpa min hmangaihtu an ti, an mitthli kurkur in a luang pa i Bawipa, vawlei ah mitcaw ka si nain ka taksa mit cu caw hmanh selaw ka thlarau mit in aan hmuh e ka Pa. Hi vawlei ah e thil dawh le thil ṭha cu ka hmu lo nain van Jerusalem thar khi thlarau mit in na ka cuanhter caah Bawipa kai lawm e, kai lawm e an ti. Mitcaw pahnih te nih hla an sa i ka ruah tikah hin ka mitthli hi a tla ve. Vawlei ah hoi an lo lo nain thlarau mit khua dei cu. Kannih cu kan mit khua a dei nain aw kan thlarau mit a caw cu. Cucaah tuzan ah hin Jesuh nih aan dawtnak hi na thlarau mit in na hmuh ahcun lawm loin na um kho lai lo. I lawm ti fial zong na hau lai lo. Bawipa nih sunan pe ko seh. Na nunnak ah lawmhnak thlarau um lo ahcun zeite nam ka zul ka zul ka zul tau. Nan ngeihmi lunglawmhnak hi nan teinak a si. Nehemiah ah fiang tein um ko. Lawmhnak hi teinak a si. Aa lawmmi hi zeitik hmanh ah chungkhar ah lawmhnak biachim a thiammi, aa lawm leuhmauhmi hi chungkhar ah an buai thiam lo. Sie, an va kal i cuka cun um zungzal awk ṭha lo i an kal i an va phakmi cu cerhkhan phan. Cerhkha phan i a min ah cun Mara an ti i an von din tikah a khat tuk tikah cun mizai pawl thil sual chuah cangka hi mi mawhchiat hmang pawl an hong chuak ṭhan i Moses ti zong um lo rawl zong um lo an ti. Moses cu an kut dong in an sawh chih i Moses nih cun Bawipa nih a tuah te ko lai, dai tein um ko u a ti i Bawipa sinah thla a va cam i Bawipa nih Moses thingtan te kha va la tuah ti e ti. Thingtan a lak i ti chungah cun a van thlak i blung tiah a van thlak le cangka te cun ding tuah u ti. Mizai tam pawl kha hmasa bik ah dinter hna lai tiah ka ruah ko. Ding tuah u. Ai thlum thlum hi cerh kha a thlumtertu kha thingtan a si. Zeidah a kan tahchunh tiah cun tuzan ah hin ngakṭah si ruangah nun kha kan um kho. Nu thihtak, pa thihtak ruangah nun kha um kho. Zuding sa ei si ruang li hawi nih komh duh ti lo i thih hmabak in a ummi nun kha zong um khawh si. Leiba tam tuk ngeih ruang i mi hmai khap ti loin nun khat zong um khawh. Cancer AIDS zawtnak ṭhalo ngeih ruangah nun a khami zong um khawh. Nun khat a phunphun a um. Mah cu nun kha vialte a thlumtertu cu Khrih vailamtahnak si. Hallelujah! Jesuh biatak na chungah na rawn i mah kha bantuk nun kha vialte na nun ah na van Khrih vailamtahnak na chungah na thlak si ahcun khuaruahhar tak si. Voikhat cu ka bei mi te taitang thi mi te um i Bawipa sinah khan thih lawng kha a hngak cang i an pastor pa nih a va leng i Jesuh dawtnak kong a chimh i Jesuh dawtnak kong a van chimh le cangka te cun a lung a pem colh Bawipa Pathian nih ei Bawipa mizeng ka rak si zong hi a rak ṭha tuk dah mu. Sualnak ah ka kal kho ti lo, zeihmanh ka tuah kho ti lo i mihi bu te hin damnak na ka pek i thlarau le damnak na ka pek i thlarau vancung khua cun zen a um ti lai lo, bei um ti lo nak hmun ah ka thlarau na fim caah kai lawm tuk a ti. Cucaah cun thla cam i Bawipa kan biakinn te hi a hla tuk ti. Kal ka duh pah ve tawn caah a hla tuk caah cun kan biakinn hi nai deuh ah ṭhial piak si kho hnga maw ti. A ṭhial bak ṭhial bak si cing ti tangka ai khon cia a lu cung ah nga mu chia khon i thla cu cam mi ruah lo pi an biakinn pi cu thlipi thlipi nih lo phur a chem i rawk lakin Khrihfa upa meeting an tuah an tuah ah an biakinn a hla tuk kebei nu te inn pawng ah khan kan va sa lai an ti a ho hmanh chimh loin biakinn zong a pawng te a ṭhial piaktu kha kan Pathian a si. Tuzan ah chimh kan duhmi hna cu nun kha phunphun um khawh a si nain kei zong hi mu ka nu le ka pa ka chuah hlan ah an i ṭhen i ngakṭah ka si. Keden zong dat awk ka nei lo, bawngbi zong hruk awk ka nei lo. Rawl lo in ni thum te hna ka um bal. Ka nu a zawt caah angki zun hnih he zun zun hnih he dau chim ah siang ka kai. Baba cuang zun khat he fur ṭha hlan ki it a foi lo. Tangli ka cawn tiang phana ka danh lo Halkha ah ka tawng i ka ni nih phana a ka cawk piak i Shinche phana a danh ka thiam hoi lo i ni hnih tin ṭan ka kai. Hrawng vun le Hakha kar viat ka kutin ka dat. Hrawngvun ka phan i ka hawile nih ei na phanah te cu ṭha tuk e kan kan danh ve tuah lai an ti. Ka hawile cun keimah cu phanah ngei hmasa bik ka si. Kan zapi tein a dah cu a dat cun hi cu kan cawng i a donghnak ah keimah nih ka thiam hmasa bik. Phanah cu kan i dat. Cucu tangli ka cawn kum 14 ka si a si. A har e ngakṭah si har. A foi lo. Nu ngei lo pa ngei lo si a har tuk. Asinain 70 kum riat ah Jesuh dawtnak ka theih tikah cu Jesuh dawtnak ka theih le cangka tein ka ngakṭah vialte a ka philhtertu cu Bawipa a si. Hallelujah. Tuzan ah ngakṭah nan um maw? Dam lomi nan um sual maw? Zu ding sa ei in innchungkhar khar nih rem lomi nan um sual maw? Khrih hi rak cohlang ve hmanh. Bawipa nih aan dawtnak hi rak cohlang ve hmanh. Na nunnak a thlumtertu cu kan Bawipa bia a si. Hallelujah! Khrih vailam hi kan nun thlumnak a si. Atu hi Halkha misual pa nan theihmi Sui Cung kha atu cu a min kha van thar si cang. Sui Cung kha van thar si cang. Atu hi thawng chim ah vak cuahmah ko. Mi nunnak a thleng khotu cu Bawipa a si. Unau, nangmah hel tlak lai siang lotu kan Pathian a si. Kha ka duhnak paoh ka van chim ko lai an va kal i tlawmpal an kal ah khin ti um ti lo. Ti um ti lo i Moses kan ti hal an ti. Ti cu um ti lo tikah ti an i ken khawh lo tikah ti cu khoidah kan pek hna lai ti kha si Pathian sinah Bawipa Amos nih thla va cam i Bawipa nih chawnh Moses va kal law na hmailei Horeb Horeb lungpang cungin ka rak in hngah lai i cu lungpang cun ti kaan pek lai na ṭhiangṭhut in na sawh lai ti ka Bible ca kau ta nan lakin Korin kuat khat Korin kuat khat a ngan pahra a hme pahnih nan hmu maw? Korin kuat khat a ngan pahra hme pahnih kha rel tuah u. Rel rih ko. Kha cu lungpi cu zei a si ti? Khrih kha a si ee a ti. Biakam hlun ah Khrih ai phuannak Bible caang a si khah. Mah kha Biakam Hlun i Moses zultu hna kha Jesuh nih a rak umpi cang hna cu. Jesuh a rak umpi cang hna i an ti a hal caan ah lungak lungpi ah khan ai cang i cu lungpi ah cun Moses nih a sawh ciammam i zeidah chuak? Ti a chuak i kha ka zul u. Moses nih lungpi cu a sawh tikah ti a chuak. Cu bantukin Khrih a hnak chungin thlarau lei ti a kan hmuhsak. Moses nih lungpi ti a sawh i ti a chuakmi nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih a hnak in an sawh lai i ti thi a chuah lainak kong kha a tahchunhnak in a kan chimh i makhan ka van kir ka van peh ta lai. An va kal i Kanaan ram luhnak nawl kha Bawipa nih a pe hna lo i an rak kir ṭhan i makha lungpi kha ti a chuak ti lo. Ti a chuak ti lo. Moses kha Bawipa nih a chawnh i Moses, na sawh cangmi lungpi kha va sawh ṭhan ti lai ci. A hmai ah na va kal lai i maw lungpi, ti chuahter tiah na ti lai ee ti. Moses cu ai tuar ti lo i a thin zong ai puang pah ve cang i Pathian nih zeitin dik a ruah ve cu ka thei lo i a va kal i Moses eh bawi maw lungpi, na mi Israel mi hna caah ti chuahter ti ding van chim ko ding mi kha Pathian bia kha a bia ning in chim ti loin zei ti dah ti ahcun Israel mi vialte hna khoi ti in pe hna ning a ti. Amah tuah khawhmi bantuk khan a ruah i lungpi cu phu. hu a sawh ṭhan ciammam i ti cu a chuak ko nain Bawipa bia nih a van zulhmi cu Moses Israel mi hna hmai ah na ka thianter lo caah Kanaan ram na phan lai lo ti ai. Moses Kanaan ram a phak lai lo nak kha mah hi lungpi hi voi hnih a sawh ca khan si. Ka zul u. Cu ve bantukin Khrih vailamtahnak kha voi hnih a khenhmi cu kha khoi ka um? Khoi um? Kau Hebrew Nan hmu maw? Hebrew a ngan paruk A hme paruk in kha van rel tuah u. Mah hihi zum lotu atu thawngṭha bia chimh lengmang i Zion lung ah a tlumi nanmah tuchun ni caan ah zum lotu kan pawngkam i chimh lengmang i a zum duh ti lomi hna kong kha si. Nihin ni cun a thawngṭha bia theihter na si i na zumh lo si ahcun Jesuh vailamtahnak ah voi hnih a khenhmi na si. Cucaah zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh si ti lo. Unau tuzan caan hi zumh caan a si. Hallelujah. Atu caan hi Pathian biatak theih caan a si. Sia an va kal i tlawmpal ah cun an rawl a um ti lo i Pathian nih zeitik caan ah dah mana a pek hna? Zeiti an um tikah dah mana a pek hna? Kha zeiti an um caan ah dah mana a pek hna? Ha? An rawl a ṭam caan ah ti sawsawh khan cun si lai lo i khi oh, a hmaan ve ko an rawl ṭam caan ah khan a hmaan samsa zei ruang dah an rawl ṭam? Zei ruang dah ai awk an ngei ti lo? Aw ma kha ai awk an ngeih lonak a ruang kha kan hal duhmi hna si. Ai awk an ngeih lonak a ruang cu Egypt chuncaw an i kenmi kha a dih. Egypt chuncaw an i kenmi a dih hlan lo paoh kha van lei man ah a ra lo. Tuzan ah hin na minung sinak te nai bochan chung paoh kha thlarau lei thil na hmu kho lai lo. Na minung sinak kha thlah, na thil ti khawhnak kha thlah law Bawipa zeihmanh lo ka si tiah na ti le cangka in thlarau lei thil Bawipa nih an pek lai. Cucaah Egypt tirawl an i ken chung paohpaoh kha mana a tla lo. Zeitik tiang nan ei? Zei tiang nan ei? Kanaan ram an va phan i Kanaan ram thingthei an van lawh i an van ei bak ah khan mana kha dong. Mana ti cu anmah Hebrew holh si. Hebrew holh cun mana ti si. Lai holh in kan thei lo ti changreu perte ti si ko. Kawl holh in bale ti si. Bale ti si. Amin ah Kawl holh in bale. What is this? Mirang holh in si. Zeidah si ti si. An hmuh bal lo ca khan zeidah si ti si. Lai lei cawnpiaktu pa pakhat a min cu ka chim lai lo. Makhamana an ei an timi kha mu. Van in a tla ruat te ma ruat taktak lai u ci. Herh te vor a si ti. A caan caan ahcun maka kha Israel eh, maka ram ah khan herhte nih an vorh tawn i pei an ei tawn cu ti. Ma cu herh te vor si ti. Herh te vor cu an hmuh lengmang ko lai bale cu hau ma. Hmuh bal lomi si ca cun pei bale cu an sak cu. An hmuh bal lomi si cu herh te vor cu an hmuh zungzal ko cu. Tlawmpal an va ei i Moses an ti oi ti. Bale kan fih an ti ko hi. Mana kan fih an ti. Kha. Bawipa Israel mi hna nih mana kan fih e kan duh ti lo an ti. Bawipa va report ti. Mana kan fian ti ma? Aw ti. Zei in ti dah a ri in ti. Sa kan duan ti ti. Asiah cun thaizan fa papalh thaizing pa fapalh ah pa pal zei tik de se? Ha? Zanlei khumui chupchap ah zanlei khumui chupchap pa fapalh ah sa ka pek hna lai. An ei lai i an hak a rai tenh lai i an coih lai an hnim lai i thu ti bak ah thah dih hna lai ti. Mana kha tik caan dah tlak? A caan. Mana zeitik ah a tlak? Zinglei fingrei cat ah sa eh, sa zeitik ah tlak? Zanlei ah. Hlaphuah thiam tupan zeiti? Zanlei ṭahnak zei? Zing zinglei lunglawmhnak ṭha bik ti si lo mei? Zinglei a rami paohpaoh hi thluachuah. Zanlei a rami paohpaoh hi dantatnak. Mana cu zinglei a ra, nitlang hlan ah char a hau. Zeidah kan cawnpiak? Tuchun ni caan ah hin Pathian mi le fa hna hi a tam deuh thlarau mi cu zinglei ah thlacammi lawng te an si. Nannih cu zinglei nazi 11 tiang zongah nan ti zungzal. Ka busy zan ah hei ti hrawng hrang khan thlarau nih an ṭhang hna lo i unau Pathian mi taktak cu zinglei ah hin an tho hrimhrim i thla an cam hrimhrim i mana an char hrimhrim. Korea nu Rengkun ah sahoi cung tum he kan i tong i pakhat te a kan chimhmi ka philh lomi cu sia Korea ram cu zei ruangah dah vawlei cungah kan ṭhancho ti ahcun zinglei nazi pali ah hin kan pastor nih a kan hruai i down prayer kan tuah dih cang ti. Zinglei nazi pali ah kan au i thla kan cam ti Khrihfabu ning in. Macun kan nih cu kan i that kan i lio pi si ti. Zumtu le nau vialte tuzan ah biathli kan chim va cit hmanh zingka na thawngka te khi khuadei vikvak te ah khin na duhmi te kha Bawipa chim mi an ṭhangh hlan ah chim Bawipa kha thluachuah tampi na hmuh lai. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Thaizing cu Moses nih cun Moses cu Israel mi vialte hna ti oi ti thaizing e zanlei sang e Pathian nih e sa an pek hna lai e an ti. An i thawh i Moses set bon Israel mi nih mi hi tluk a tammi sa dah kan pek cawk lai. Caw ra seh kan i na ra seh kan ei dih lai. Tu hi ting 60 kan si lang thei ma? A kan pe kho lai lo. Ti ko. Maw Pathian sa kan pe kho lai lo an in ti hi ti ko. Sima ati. Ei hna seh ti. Thaizing cu sa cu ra zei dah ra? Nimte ra si lo mei? A ra i an char lengmang i an ei len ei tlawmpal ah an hachor an an choi in choi pakhat pa nih a van hnim i kalalak a vong thi a thi le cangka te e ka kan pa a van ti a van thuam ah khan a nu thi ai a ka nu ti an van thi an thi lengmang an thi lengmang i zei ruangah mana khoi kan dah rat van in nimte kha kan rat van in a ra lo rili in a ra. Cucaah nimte nih a hmuhsakmi cu vawlei chawva a si. Tuchun ni caan ah hin Bawipa bia hi kan rawl a si vawlei chawva hi tlaihchan hlah u ti kha a kan cawnpiak. Pathian nih sa pek a timh hna lo. Mana ah khan sa dat ai tel, chiti dat ai tel, rawl ai tel cangmi si. Sa hau lo. Tuchun ni cun kan Bawipa bia hin a dihlak in vitamin a tling dih. Cucaah chimh kan duhmi hna cu Israel mi hna nih sa a kan pe kho lai lo an ti cu an zumh ma zumh lo? An zumh ma zumh lo? An zumh lo caah khan Pathian a lung a fak tuk. Tu zan ah kan chimh hna bantukin zumh cu zei? Zumh cu zei? Bochan. Zumh lo zei? Lihpuh. Pathian nih sa kan pe kho lai lo ti cu Pathian santlai lo ti khi si. Tu zan caan ah hin tuah khawh lomi a ngei lomi kan Pathian a si. Hallelujah. Na herhmi vialte Pathian nih a ngeih dih. Cucaah i bochan Bawipa nih an tuahpiak lai. Si e, tlawmpal in va kal i tuanbia bang kan chimh hna cu mu Bible a um dihmi lawng te si. Tlawmpal in va kal ah khan Kanaan ram a nai zuahmah cang i Kanaan ram oh sorry Kanaan ram Sinai tlang an phan i Moses cu Bawipa Pathian nih a kawh i Moses Israel mi hna nih an ka ṭih tuk i nawlbia kan pe ko an ti caah tlang ah hong kai tuah Joshua kha i hruai a ti i Joshua le Moses cu tlang par an va kai i nawlbia a rak ṭial piak hna. Ni zeidah rauh? Ni 40 le zan 40 rau si lo mei? Pathian nih a kut bak in a ṭial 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 rak pek. Mu cu kar zeidah an tuah? Zeidah an tuah? Sui cawfa an rak i ser i Aaron sui cawfa kan serpiak Egypt ram ah kan chuahtu si kha an ti. Sui cawfa an ser i an rak bia i an rak lam i sui cawfa hmai ah cun heh an rak lam i an aw cu ngai tuah Moses a ti. Ziam cu ral teinak aw zong si lo, thangṭhatnak aw zong si lo bang zei aw dah si ti vang tum makhi ruang na ka ngaihthiam hna lo cu ti a vang tum i a lungtlap pi cun sui cawfa cu a den i a rial a rial a rial rial i ti ah ding u dinter hna i nihin ah Pathian lei ah ka ṭang lai a timi rau ka ṭang lai lo timi kal u a ti. Mah cu lio cun Levi phun vialte kha amah lei ah an ra i Levi phun kha Moses lei ah an ṭang i culo paohpaoh cu Levi phun cu nam i lak u ti hna i nikhat ah thong thum thah hna. Thian nih siasal biak hram an thoknak khan thong thum thah hna. Ngai Nawlbia an lak ni ah minung zat an thi? Minung zat? Thongthum. Pentecost ni Thiang Thlarau a ṭum ni ah khan minung zat an piangthar? Thongthum. Nawlbia lak ni ah thongthum. Pentecost Thlarau a rat ni ah thongthum. Zeidah sullam? Nawlbia cu kan thihnak a si i Thiang Thlarau cu kan nunnak si. Nawlbia cu Levi miphun cu a sinah an ra i cu ni thawk cun Levi phun paohpaoh cu nihin tiang tlangbawi an ṭuan. Tuzan ah chimh kaan duhmi hna cu ahodah Bawipa lei ah ṭang lai? Ahodah Bawipa lei ah ṭang lai ti hi nifatin te Bawipa au aw si. Ahodah ka lei ah ṭang lai? Ahodah ka ṭanh lai? Bawipa aw si. Bawipa aw i a ṭanh nih Bawipa lei ah a ṭangmi paoh cu Bawipa nih tlangbawi phun ah kan ser cang. Pathian tlangbawi thiang kan si. Hallelujah. Si an va kal i caan tlawmpal ah Kanaan ram va ngiatu dingah minung pei thlah hna. Minung zat? Minung zat? Phun khat ah pakhat in phun pazat 12 an va thlah hna i ram cu a ṭha maw ṭha lo an va ngia ti an va zoh i tale ti bor ma tia tia eh tale ti ma tia tia misur bor hi tia tia misur bor khat kha minung pahnih an i zawn cu an ra i meeting an tuah i Kanaan ram cu ṭha maw Moses nih ti hna i Zeinti? A ṭha tuk. Rel u. Kanaan ram cu ṭha maw ti anih nih zei ti? A ṭha tuk an ti ko eh. A ṭha tuk an ti ko zei an va bet? Nain thawhlawm hi pek awk si ma? Heo. Thawhlawm hi pek awk si ma? A si ko. Ka sawm hi chim lengmang u. Aw, nanmah zia cu si cu. Bawipa thawh ṭhan ni hi pum awk si ma? A si ko. Aw, nan pum lo cu. I sik awk si ma? A si lo. Zu hi din awk si ma? A si lo. Aw. Biatak thei lo paohpaoh nun ah hin nain zumtu mi piangthar caah cun nain um lo. Tuah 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 lo tuah makharuang si ko. Nain um lo. Kannih cu ziah maw nai pum lo eh te pum awk a si ko nain Ziah ma thawhlawm le thawh lo ai ai ma cu ka thawh lai ka ti ko nain nain lawng te Kha nain an va ti. Zei ah nain? Zei si nain cu ti si. Mi tlangtlang mei tia tia hi kan va hmuh hna i anak fale mi tlangtlang kan va hmuh hna cu kanmah le kanmah kan i zoh ahhin hngerhte kan si ko. An kan deh dih lai, kan thi dih lai. Nu pawl ṭap u, ṭap u, ṭap hen u, ṭap u, ṭap u an ti. An nupi le kha ṭah an fiar hna i mu cu meeting lakah cun an ṭap i mase Joshua le Kaleb an dir i ngai u, rili sen a kan tanpitu ka hau si, lungpi cung ti a kan petu hau si, Bawipa kan cung i aa lawm ahcun makhin ha khi kan rawl an si ko lai ti. Bawipa bia ngaihchiatter hlah u ti. Kaleb nih o Joshua chimmi cu hmaan ti. Bawipa kan cung i ai lawm ahcun kan ral vialte kan rawl i cantertu cu kan Pathian a si. Tuzan hi Bawipa na cungah ai lawm hnga maw? Kan sinah Bawipa ai lawm maw? Ṭha tein ruat. Bawipa kan cung i ai lawm ahcun ti si. Macu le cangka macu bia cu Pathian nih misir khi zoh ko. Ka zulu na ni lakin Pathian fale hna cu ihkhun cung i bia an i ruah khan Bawipa nih an biaruah a theih. Kan biaruah vialte thei dihtu Bawipa si. Meeting chung i ningcang loin bia chim zong a theitu Bawipa si. Na nupi he hmun nan um lio i biadawh lo lo na chim zong a theitu kha Bawipa si. Malakhi chungam kha. Cucaah cun Pathian nih Kanaan ram an va phak dengmang Jordan tiva Jordan tiva te phak lai te cun hi kan ram ngiatnak cun an tuahmi cu si ko an va ngiat i mah cun Pathian nih cun valan i va phak ding a si ko mi kha zeidah tuah cang hnga tiah cun Moses a thlanglei khan kal ṭhan u ti. Pathian nih a kalter ṭhan hna i a tangin Egypt ram kha an va phan ṭhul hoi. An vel lengmang i ramcar lakah cun Filik kheng tlang vel in an vel lengmang an vel lengmang i kum 40 bak an rau. Zei ruangah? Zei ruangah? Sie zeidah si tiah cun kan phan kho lai lo a timi vialte kha an thih kha Bawipa nih a hngah. An thi ceumau, an thi ceumau, an thi zong a rang ngai cu. Ka Aaron zong tuan nawn in thi. Mah cu tlawmpal ahcun Moses kha hnu bik te thi. Moses cu ah donghnak lei te ah hika hin Pisgah tlang um cu hi. Hika hin Pisgah tlang maw Nebo tlang um i cu Nebo tlang hlei te ahcun Pisgah tlang um. Mi Jordan tiva si. A lang in a hei conhter i Moses cu Maw Kanaan ram cawhnuk le khuailiti luannak ka mi hna he kumpi kum 40 chung ka phak lai ti ka ruahmi Kanaan ram ka phan kho lai lo mu a ti. Nebo tlang tang Pisgah tlang par ah cun Pathian nih a ruak a fim. Ni 40 a ruak an ṭah. Sinain a ruak cun hmuma hmu lo. Pathian nih hmuh lo dingin a tuahmi thil pali um. Hmuh hrimhrim lo ding thil pali. Pakhatnak Moses ruak. Pahnihnak Bible original. Bible an rak ṭialmi original hi a tlau bak. Mah hi um sehlaw minung cu biak a duh tukmi kan si caah Bible original kha kan biak lai. Atu zong Thomas Tin phaw te um te hna ko India ah an va biak cu Thomas Tin cu biak chukcho huam ngaimi kan si cu. Mah cu original a tlau. A pahnih a pathumnak ah Bawi Jesuh Khrih a chuah hi takawng cazin an kauh hnu si. Caan thiam dih cang. Takawng cin an kauhnak ni thla zong theih. Asinain a chuah ni an thei lo. Rak thei seh ti kan um hoi lai. Minung cu mah kha ni kha kan ulh lai cu. Kan ulh hoi lai. Mah kha Bawipa nih duh lo. A thuh. Mah cun a palinak cu na thih lai ni na theih lo hi Pathian a ṭha taktak i khumvei October thla na thi te lai ti in ti sual hna seh law tukum hrawng hi cu ka tawng pa ti ko lai na ti lai a celh celh na si hrim hrim lai lo. October thla hrawng September hrawng khan kai pian thar ter na hei ti lai ma ti khan in Unau kan van ṭhatnak cu kan thih lai kan theih lo hi si. Ka zul u, minung hi zei can dah kan nun lai, zeitik dah kan thih lai ti hi kan hngalhter law kan fim deuh hnga. A kan hngalhter lo i kan hrut ko hi. Cucaah cun kan hngal lo. Ma cu thil pali cu. Cucaah Moses a ruak zong cu an hmu lo. Israel mi na kum 40 mi he kan an velnak cu ka phan lai lo a timi hna kha an thih a hngah hna i Joshua le Kaleb mihlun lakah pahnih lawnglawng Kanaan ram an phan. Lampakai an hrin pahmi lawnglawng nih Kanaan ram an co i mihlun paohpaoh ramcar an thi dih. Mah hi zeidah kan hmuhsak? Tisa minung ka piang thar ti ṭung i hmur zong ai uk kho lomi, nun zong ai uk kho lomi, vawlei Pathian nih a chiahmi pennak chungah nan lut lai lo. Pathian pennak a um vawlei ah hin. Kau Bible Rom a ngan 14 a hme 17. Nan hmu maw? Kha rel u. Oh, mah kha nan hmu lai lo. Thiang Thlarau pekmi dinnak, daihnak, lawmhnak kha nan co lai lo. Na piang thar ko lai nain na hmur nai uk lo le na nun nai uk lo si ahcun piang thar cun na si le van cu na kai phum lai nain pennak na lut lai lo. Kha kau rih Luk a ngan 17 kau. Luk ngan 17 hmu maw? 21. Na hmu maw? Kha rel. Kha Pathian pennak cu kha a um. Kan chungah a um, asinain mah kha kan chungah a ummi Pathian pennak kha kan nun kan i tei lo caah a lang kho ti lo. Theitlai a ngei kho ti lo. A pennak ro kha kan co kho ti lo. Cucaah piangthar nun dawh lo ko nih hin dakaw midang pianthar zong a donh cu. Laimi kan pianthar camping tuah len zong a pianthar a harnak cu piangthar nun ai dawh lo caah si cu. Cucaah cun piangthar paohpaoh i ralring deuh hna usih. Ṭha tein kan pianthar zong an kan hmurka zong hi ṭha tein a brik theih tuah usih. Brik lo in vahter hlah u. Sie Joshua le Kaleb vawlei ah hin Israel mi hna lakah mihlun pahnih te Kanaan ram an phan. Cu ve bantukin vawlei cungah thita lo tein van ah a nung pahring tein pahnih an kai. Ho ho? Elijah le Enoch. Cu ve cu cu bantuk cu Bible cu ai tlanmi si caah Joshua le Kaleb cu pennak ram kal dingah Bawipa nih ṭuanvo a pek hna i Kaleb hi a min a thang lo. A min a thang lo nain Kaleb tuanbia hi sermon pakhat bak a si. Rel ka duh tuk, chim ka duh tuk nain caan kan neih te lai ma te ka thei lo. Joshua nih a hruai hna i, eh Joshua kha nangmah nih kan hruai Joshua an ti. Nai sai ah kan hruai hna lai lo ti. Zei ruangah nan zai tam tuk ti. Zei ti. Moses nangmah nih kan hruai ko. Kannih cu mu kan pupa bantuk kan si lai lo ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Nan amen a ding ngai hi. Kan pupa bantuk kan si lai lo. Ṭhu na kan tia kan ṭhu lai, dir na kan tia kan ti lai. Nawl ngeihnak in na thladem tangah kan um lai in ti. Mah hihi piangthar nun a si. Kan hnulei kha Sa Ṭial Lian Thang nih Thantlang ah piangthar chimh ngai lo pali a phuah hna. An chiah a phuah hna ning cu tin si cu amah zong rak te kan chim nan thim nan ha te lai. An i pum nan lam tikah pawngkam nan hnorsuang lai lo cun zohchia nan lam lai lo i dawhte nan lam lai i nan pawngkam minung kha hna nan hnawh lai lo tiah warning a pek hna. Na lam hi Bawipa nih a duh, lam u Bawipa thangṭhat u sinain na lam tikah zoh dawh tein ti a ti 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 hna i zan hnih an ngai ti lo a zan thumnak cun thaizan no sung si lai ti thaizan cu an ra ciammam i aw an pali te cun an ti ma te an ti cang i thu thu nang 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 chuak mah hi kan i pumhnak hin ṭin a ṭhawl bak hna ṭin an va ṭin i pathum cu an dam i pakhat kha a dam ti lo tu tiang hi dam ti lo Makha dam ti lo minu kha khuachia a va ti rih. Nawl ngeihnak a ngei lomi thlarau cu khuachia thlarau si ti. Kan cawnpiak duhmi hna cu thlarau cu nawl a ngaimi si. Nawl ngeihnak a ngei lomi nun cu thlarau a si ti lo. Khuachia thlarau si cang. Cucaah Joshua sin an chimmi cu zeiti? Kan pupa bantuk kan si lai lo, kannih cu nawl kan ngai lai an ti i nawl ngaihnak cun an zul i Bawipa nih cun Joshua ṭih hlah, na thinphang hlah, vorhlei kehlei zoh hlah, ding ten zoh. Ṭhiangṭhunh um ti ma nih kha Moses nih ṭhiangṭhunh rauh ma? Rauh hlah. Zeizong rauh hlah. Kut ro bak in si ko. Zei na tuah ve? Joshua ṭih hlah a ti. Pathian biakam kuang te kha Levi mi a putter hna i Jordan tiva a kauhnak bik, a thuhnak bik tanter hna. A kauhnak bik, a thuhnak bik in a tanter hna i tan u maka zawn hin ti si. Jordan tiva kam ah ka dir ti si lai cu maka hla ka cun phuah rih lo i mu maka hlan cun dir ko. Tlangbawi pawl nih kal hna seh, Levi nih ti seh. Levi pawl nih ti an von tan i an tan chom, a ko chom, an tan chom, a ko chom i a laifang bak ah Pathian biakam kuang a dir i a thlanglei in Israel mi vialte cu an lan i vawlei ro cung bak in an kal i kan Pathian sunparnak co ko seh. Nawl ngeih ram ah cun aw Jordan tilet dai tein a kan tanpiaktu cu Thiang Thlarau dawk a si cu. Bawipa biakam kha dawk hmai ah an sak cang cu. Kha a umtu ning zoh u. Pathian bia kha hmai ah an sak cang cu. Joshua kha si ti lo hau si cang. Pathian bia kha si cang. Mah cu Pathian bia cun hruaitu paohpaoh dong thong hnih in nan zulh lai ti si. Hruaitu le mi zapi dong thong hnih. Ngai u, hruaitu pawl. Hruaitu cu nan pum zongah hmai ah ṭhut ding. Khuazei ka ma inquiry ka tuah hei ti pungsan i i vel i vel i khualeng ah hei ṭhutter i thawngṭha pakhat ma theih huaha lo. Khrihfa upa sau ngai ṭuan i pianthar bal lo. Hawi nakin thla zong sau deuh cam hau. A tam deuh zong i pek a hau. Hruaitu hruaitu lo nih nazi cheu an cam ahcun hruaitu cu nazi pakhat kan cam a hau. Bible ca zong tam deuh rel a hau. Maika khuazei dah um ti biakam thar kawl he chat lama tiah. Cucaah chim kan duhmi hna cu hruaitu le mi zapi cu dong thong hnih an hlat lai ti bantukin hruaitu cu mi zati hmai ah zeizong vialte kha a hmaichanh a hau. Peknak zong siseh, i pumpeknak zong siseh, biakinn kan kal lai ti hawi hnu khar zungzal. Aw ma cu vialte ka chim ahcun thlarau nih in theihter ko hna seh. Nan sining tam tuk chim ahhin cun nan ka huat sui hnga i ṭha lai lo. Nan ka ngaithiam ma? Kan sik hna cu nan thei ma? Sik dawk si tu hi sik zong i thinhun lo ngaihchiat lo. Si e an va kal i tu cu Jericho kan tan cang lai Jericho kan tuk lai ti si. Jericho tuknak ding ah cun voi dah Bawipa nih zeiti vel sarih nan vel lai ti si lo mei? Vel sarih ni khat ah ve khat ni sarih nak ah vel sarih kai cu ka huam bal lai lo ruah lengmang tikah hin a bi te lo Jericho hi a kau taktak cing fatin te tlik zungzal zei ka tuah ti si lo. Bawipa nih a tuahter hna an tliknak ruangah khan Bawipa nih zeidah tinṭan a chim duhmi si ka nawl an ngai maw ti kha si. Bawipa nawl an ngeih caah Jericho kha lungtum cheh zong a hau lo, nam tuk zong a hau lo. Jericho vanpang vialte a cimhtertu kha Bawipa ṭhawnnak a si. Nawl ngeihnak nih teinak a chuahpi. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Tu chun ni caan ah i thlarau mi fa vialte hna Pathian mi vialte hna Bawipa nawlngaihnak na chungah um a si ahcun Bawipa nih a ti, Bawipa nih a ka fial, Bawipa nih a chim tiah na ti ahcun nawl na ngeih ahcun kei zong nawl ka ngai taktak. Khrihfabu nawl zong ka ngai bak. Tu hi ka Khrihfa upa pawl le ka pastor pawl hi nubu pa pawl hi ka rat ka ten tu tiang te hi an ka fialmi cu ti cun siseh ka ti siseh ti hi ka ngai kho lai lo ti hi ka phang tuk hi tu hi ka ba pah sinan solfa na chim lai eh ka ti eh ka ti solfa cu ka chim a chimtu kan chuak i a kai hngami an chuak lo ruat tu a pakhatnak zungzal a solfa chimnak ah ka chuak a kai dingmi hin ha pawl he pakhat an chuak lo zeidah an tuah inn ah an it ko rawl an chuang ko solfa chimh hi an khar te lai i bawipa nih a khar caan um te lai i chimh lo si te lai solfa an thiam lo ning cu ka Khrihfabu kan Khrihfabu pawl an thiam lo ning cu bar pitung zong hi an au kho lo bar tung zong an media ma cu anmah lawng sel kanmah bu si ta kan ka hei chim ve bia nan si pah cio ko lai cu ma kha aw si lo mi khol de solfa cu va lak lai ma kha nan nan thiam lo cu kan in chim hna lai chimtu kan um ah hin nawl ngai tein hong chuak ve hi nan rian a si cu khuazei ma va chim ko hna seh kai sai lo hla van sak tikah hoi separate sak lo L2 na kan sak piak te lai i azi L2 sa lo ti zei deh khat zong thiam hnga lo mi nan thiam te hoi tung lai lo i le re thei ning kan tuah hoi la atu hi hla rem se lai e atu hi i zuamnak o pumhnak um lai ko ti si ko hla rem se ti zan thum ma kan cawn lai zan li ma kan cawn lai ka thei ti lo nan hla rem zong hi hla sak zong hi hla sak si lo cu ei ngakchia hla sak lo ko si rih cu Halkha CACC GVP an tuah ciammam i Mizo pawl rak tlung Halkha pawl ri thla cu an i tim ve i an cawng ve. Mi Hakha pawl le sak cu an uniform an hruk i e an hei sak ve ko i Mizo pawl nih an zoh an zoh an zoh hna nau nau hak nau pang nau ngakchia hla sak pei nan sak hi an ti. Mizo pawl an zaang a fak tak. Kanmah kanmah cang ahcun Halkha cu kan i tim tuah tak nain annih caah cun ngakchia kan si. Chim ka duhmi cu si tiah cun kan thiam lo caah kan thiam lo ruangah nawl kan ngeih lo caah kan i upat lo caah tuchun ni caan ah Khrihfabu nih program a ngeihmi tete i upat bu tein kan tuah hi nawl ngeih si. Hallelujah! Nubu nih an tuahmi te kan hei zulh piak hna hi nawl ngeih si. Nawl ngeih thluachuah hi nan cungah um ko seh. Nawl ngeih thluachuah um ko seh. Atu zongah ka fale pawl nu le pa a nung rihmi nan nu le nan pa nan chawnhmi hna ka ruah ah hin ka si a vang taktak si. Telephone in ka fa khoika dah na um ka umnak cu nai ceih e na hei ti cu. Cuka cun ka um ko cu nan hei ti cu ding ten hngal ngai khin ka fa khoika dah na um ti cun ai ka nu cuka te cun ka um cu ka nu a herhmi te um ma tiah thlum te ti kho dingmi khi ka vahnak cu hen ceih ma si ka vah hon cu kan holh le kan kar hrimhrim i thluachuah hmu lo phun lawng te si ka fale pawl cucaah cun ṭha tein ruat u tuzan caan thawk in nawl ngei thluachuah nan cung um ko seh Sie kan caan a dih deng pakhat te ka van peh ta lai Kanaan ram an phan i Joshua nih biakam ram biatak ram ahcun tin um cang biakam ram ahcun zeidah um cang ti ahcun Joshua nih kha Bawipa hmai ah misual kan um lai lo ti Jericho cu an van doh ciammam i sui le ngun cu tam tuk i Pathian nih siasal biaknak ah an hmanmi a si caah nan la lai lo a ti Pathian nih nan la lai lo ti pakhat hmanh la lai lo ti aho nih lak aho nih lak Akhan le chungkhar nih kutken Bible nih kutken zakceh a ti a lungthu hram ah phum a lungthu hram ah phum i amah le chungkhar cu an hngalh Joshua nih a hngal lo Asa ho nih dah hngalh? Zeicah siasal biakmi pekmi chawva a lak Bawipa i lawm ti lo. Joshua nih meeting a tuah hna i Ai khua an va doh tikah Ai khua tlawmte cu an tei ti lo. An tei ti lo tikah Ai khua kan tei lo hi kan ṭhawn lo caah si lo. Bawipa ai lawmh lo ca si ti an theih. Tuzan caan ah hin awngminnak pakhat phat kan ngeih lo tikah kan sung tikah zeidah kan check awk si? Ka ṭhawn lo caah si ti zong ti awk si lo, ka thiam lo caah ti zong ti awk si lo, Bawipa ai lawmh lo caah si ti usih. Bawipa ai lawmh lo caah si ti. An van zoh i kha rau Jericho khua ah hodah chawva la ti. Kan la lo an ti. Kan la lo eh ti oh check u ti si. An van check taktak ahcun Akhan cu rak ther cang. Akhan cu Joshua te chung si chungkhat an si. Kha Akhan ka fa ka nau zeidah na tuah ti. Oh ka mitthi tuk ko ka lak ko ti si. Bawipa bia cu na thei ko lo mei ti thei. Ra na nupi he na fa he na chungkhar he ra. Nelrawn pakhat ah an chiah hna i lungtum in an ṭhuat ciammam hna i parh cikcek in an thi dih cikcek. Sullam cu Pathian biakam ram kan phak tikah cun nun nih sual huat nun kha a ra colh. Ka zul u, Bawipa ṭih cu sualnak huat kha si. Pathian nih sual a huat tukmi kha a tak in nun ah a ra cang. Nihin na nun ah a ra cang lai. A ra lai i na chim taktak lai, na tuah taktak lai i thluachuah cu na hmu tak. Ai khua cu an va do i mi ṭhep hlan ah an va tei ko. An va kal cuahmah i Kanaan ram ram khat hnu ram khat an tei i a donghnak bik te ah tuzan ca a donghnak bik ah siangpahrang hmasa bik te an i thimmi cu ho? Ho? Saul. Saul siangpahrang an i thim i pumrua ṭha a mui ai dawh. Zeidah tluk? Saul zeidah tluk? Bawipa bia ah Amalek mi hna khi na thah dih hna lai timi kha a that ti lo. Na thau thau caw thau thau ai lak hoi. Bawipa a lung a tling ti lo ve. Siangpahrang Saul cu a phuah. Nu ah sual ma? Lai zei thil ṭhalo tuahmi um mei? Um lo. Bawipa bia a ngeih lo ca phuah a si. Tuzan caan ah hin piangthar kan si hnu i Bawipa bia kan theih kan theih Pathian fa kan si kan ti hnu i Bawipa bia kan thei ko na natein kan zulh lo cun Bawipa nih a kan hmang ti lo. Kan hmang duh ti lo. Thla na cam zong Bawipa nih a ngai lo. Bia na chimmi zong Bawipa nih chuahnak pe lo. Atu ah chim chia reu lo Bawipa nih kan ngaithiam seh. Nan hmai ah a dirmi keimah zong hi Nihin ah Bawipa bia thei ko nain nan hngalh lo karah zei lo zei lo va tuah khawh si. Va tuah sual ning law phungchim zong a ngah ti lo. Ka bia zong a ngaitu um ti lo. Bawipa nih hmang ti lo ma kha. Phuah bak ko. Joshua sorry Saul cu Pathian nih a phuah tikah zeidah a piah tana si? A phuah tikah a caah zeidah a har bik tiah cun zei ral hmanh a tei ti lo. A ram chung ral kha a tei ti lo. A fanu ral zong a tei ti lo. Fapa ral zong a tei ti lo. Tuzan ah hin aw nu le pa hna nih Bawipa bia kan ngeih lo ruangah hin dakaw fanu fapa hna zong hi chimh khawh an si tawn lo cu. Mah nih zu cu chet cek an din. Hong ti ni ka fale nan da hong hong ti ni hong buai pa i tlawmpal zu ding lai ci ka fa zu ding lai ci a ngai lai ma ha fihlik zong nih an ngai lai lo mah nih chiat cikcek an din ka fa zu ding hlah mah nih kuak zuk ka fa zu hlah a ngah maw ngah hlah kan nun in fanu fapa hi cawnpiak ding a si i kan ziaza hi kan hmurka le kan nunnak in kan zia a kan zohtu hi kan fanu le kan fapa an si bia ṭhalo chim lengmang mi cu kan ngakchiat lio i lente kan i celh dawn ah pakhat hna chungkhar ah lente kan i celh i kan lente kan i celh lai kan van ti cang kha ani cu laklak a tho i kan i vel ta lai ti zei ruang ah vel tak cu ti i lai fatin te ka nu le ka pa nih vel lengmang ti si lente celhnak zong kha nu le pa vel kha cawn si cang tu zan ah chim kan duhmi hna cu kan nu le kan pa nih nan khuk nan i bil lengmang ahcun fanu le fapa zong hi an i bil ko lai cu si Saul kha Bawipa nih a phuak i ahodah thim? How to thim? David. David cu zeidah tluk? Nu ah Pathian nih a phuak ma? Phuak lo. Zeitin dah tuah? Nun a chimh. Piangthar sual cu Pathian nih a phuak ti lo nain zeidah tuah? Ha? Nun a chimh. Jos, sorry, Saul hi piangthar lo hmuhsaknak si. David hi piangthar hmuhsaknak si. Saul cu a bia a tlu i Bawipa nih phuak. David cu nu ah a tlu i tuahnak in taksa in a sual i a phuak. Bawipa nih nu na chim a chim a cei cikcek tein a chimh dih hnuah Bawipa sinah a kir ṭhan i Bawipa nih a hman ṭhan. Tuchun ni caan ah chim kaan duhmi hna cu Saul siangpahrang cu Pathian bia a zumh lo caah phuak a si bantukin tuzan ah Pathian nih aan dawtnak kong thaizan ah hin darul kan tar lai. Thaizan hi a biapi bak. Thaizan kan chim laimi hi a biapi taktak i thaizing hi Satan nih ra loin aan tuah kho men. Herh dang te zong na ngei kho men. Mahi bia ka chim lai fatin te hi warning ka pek zungzal i warning ka pek bu te hin an bau tawn i cucaah cun thaizan cu na unau a simi van sawm, na sia herhmi minung zong van sawm. Thaizan cu cawn ning zan a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih zan a si. Cucaah Jesuh nganfahnak kan i hrawm lai. Si kho selaw zanriah ei lo tein Bawipa nganfahnak i hrawm hna usih ti ka duh. Ka chim in fiang maw? E, kan Bawipa kha anih cu thaithawh a ei lo i chun ṭim hlan ah a liam si caah kannih cu zanriah ei lo tein Bawipa bia ngai hna usih law thaizan cu Jesuh nganfahnak kan i hrawm hna lai i tuan deuh tein phak khawh i sullam ngei deuh tein biakam hlun kan dih cang lai. Biakam hlun hi tihin a um i biakam hlun hi vawlei in van lei ah a kai. Biakam thar hi van in vawlei ah a ṭum. Van in vawlei ah a ṭum, vawlei in van ah a kaimi pahnih an i tonnak bak hi Bawipa ni ti si. Mah hi Bawipa ni hi kan Baibal caah vawlei hlun le vawlei thar tiah zong in a chim pah tawn, a chim ṭheo tawnmi nun a si mah hihi. Cucaah mah kha thaizan ah kan chim lai caah khan biakam hlun a donghnak a si, biakam thar ai thok cang lai i a bia hi a lu taw ai let cang lai. Cucaah cun thaizan hi pelh lo tein rat khawh rak i zuam law tiah sawm ṭhan kan duh i khi hnu cun a va rat deuh ti lo in a manh deuh ti lo si zong le ngaihthiam deuh awk zong ṭha. Tuzan vialte va kai i thaizan na rat lo kha cu a sung taktak lai i cucaah thaizan hi Moses nih thesaram ah dar rul a tar bantukin dar rul kan tar caan a si lai thaizan hi. Rawl ulh bu tein a ra kho na cuti ka ti tikah ana si lo, a ul kho lo min um si ahcun rawl rak ei ko u, a poi hrimhrim lo. A ka bawipa nganfahnak kai hrawm ve lai a timi cu zanriah ei lo tein nan ra lai i nan ṭin tikah nan ei ṭhan te ko lai cu. Cucaah cun cutikah sawm kan duh hna. Chile a bia kan chimmi Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen.